Robert Eggers, con tan solo dos llargometraxes na so filmografía, consiguió tar nel puntu de mira de munchos adeptos al cine d'autor. Nel capítulo de güei revisitamos la so última obra estrenada nel añu 2019. Güei agüeyamos El Faro. Una remota y misteriosa isla de Nueva Inglaterra na década de 1890. El veteranu fareru Thomas Wake y el so mozu ayudante Ephraim Winslow tendrán de convivir mientres cuatro selmanes. El so oxetivu va ser caltener el faru en bones condiciones hasta que llegue'l relevu que-yos dexe volver a tierra. Pero les coses van complicase cuando surdan conflictos por xerarquíes de poder ente dambos. Lo primeru que llama l'atención ye'l so formatu en cuatro tercios y en blancu y negru, tresmitiendo asina la hestoria d'una manera más vasta y cruda. En cada encuadre vamos atopar siempres daqué que nos resulte esmolecedor. Los personaxes, la isla del faru y particularmente la lluz qu'irradia parte del metraxe infúndenos xuna sensación d'aforfugu qu'adulces va aumentando mientres afayamos los símbolos y metáfores que'l director ilústranos. Si bien nun ye xuna película pa tol mundu, ta claro que'L Faro ye xuna obra d'arte en toa riegla. Escríbenos nos comentarios qué te paeció. Vémonos nel próximu día, equí, en Play Presta.